llawn clebran. Fel pe bai pawb wedi ei dynghedu i lefain a chael poen yn ei frest. Fel pe bai pawb yn gorfod ymladd am oleuni. Fel pe bai pawb yn dal i orfod talu ceiniog am fric coleg. Fel pe bai pawb â rhyw gydwybod fawr am bechodau pawb arall. Pobl fach oedd fy Nghymru i, mewn navy blue, yn sôn am draddodiad, wedi meddwi ar etifeddiaeth nad oedd o'n ddim ond gwynt. Cenedl oedd yn hel y tu allan i'r giât wedi'r oedfa, a'r sigaret a waharddwyd am awr o'r diwedd yn ei gyddfa. Ac yn sôn am y rhai a arferai sôn am yr iawn cytbwys. Ew, tasa ti'n cofio hwn a hwn yn ei thryforio hi, ac yn cael y byd at ei goed mewn amrantiad. Pawb yn dweud wrth ei gilydd mai hwn oedd y bywyd, hwn oedd yn rhoi ystyr i chwyrnu di-ysbaid y bydysawd. Yna sôn yn eithaf naturiol am y tymor a'r tywydd unwaith eto, y bydda hi'n glawio fory ac y bydda'n dda i gael o, a phethau felly, ac mor ofnadwy oedd pobl. Pethau. Oedd pobl oedd yn mynd ar ôl bingo a phutain a pheint ac yn ymwrthod â phethau tragwyddol fel capel ac eisteddfod a harmoniwm a bywyd teuluol a thenoriaid o'r Iwerddon. Nid yr un fath â ni. Ac etifeddiaeth yn berwi neu'n sodla, a thraddodiad yn magu gwreiddiad a neu'n hetia feddal pluog. O, mi fyddai nefoedd o le ger y giât wrth yr oedfa. Debyg iawn, Woshi fach. Roedd hi felly yn dy gyfnod di, ond efo ti'n gwneud i'r gogoniant swnio fel pechod. Meddylia di rwan. Noson tua diwedd yr ha, y nos yn hannar dŵad rwan. Tipyn o ias y tywyllwch o'n cwmpas, ond bod digon o'r heuldydd ar ôl i'r gwybed fod allan, a ninna'n troi allan, ie, yn ein navy blue os mynni di, ac allan ar smôcs a'r storïa, a'r cloriannu a'r atgofion, a sôn am y pregethwr a'i beswch, a'i bennau, a'i ben. Cyn troi adref am swper, a thinc ar y piano, a gwely. Debyg iawn. Roedd hi'n braf bod yn un o'r disgyblion. Am ddiwrnod.